Ena lapuchi 78 ni etanichi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. President Droupadi Murmu me etani jata me Delhi machi Rashtrapati Bhavan mane Padma Award api bauda la hoga Art, Social Work, Public Affairs, Science done Engineering, Trade done Industry, Zona, Tama, edone Sports ta laprage jotha ukhoma pra eya imu Padma Vibhushan, Padma Bhushan done Padma Shri Award halai bauda la hoga. Buni Madhya Pradesh machi Mandsaur district ma gari ajoli ba adungi mane imu 11 shiga bacha hai inudane Prime Minister Narendra Modi me la hegane shiga ba anashima lakh 2 ta aidone naya bando 54,000 aroga oda la hoya bada hoga. Bike go chodaga pa gari me 15 feet ama ajoli ba adungi mane akani laprage imu 4 shiga oba e oba dane police me la hoga. Aha echala puchi 82 machini Jammu ne Kashmir machi Pahalgam atiko army iya me amo ba maho imu 26 masiga bachi po chi chaga cha Defence Minister Rajnath Singh me buni Chief of Defence Staff General Anil Chauhan go choga bada ahoga. Echa kani me 40 minute liba chichaga ma BSF ma cha ajalombo bu gi wa bada ahoga maho Indian Navy me MSV Onega amboge Indian Naval Ship mane ochigene athugala da la hoga. Itanagar anundo chi jote atiko khaga Satyajit Ray Film done Television Institute hai inu 1956 machinu chi University Grants Commission UGC Act achuko komane University wujiba ega badane Chief Minister Pema Khandu me la hogane a institute me echane o UGC koko mane Masters done UG degree course azo ahigai boda la hoga. Jote campus mane azo ahipaga bo maho aliuji azo kachi ahido da uya me anambo he inu 2020 machinu chi NEP koko mane ame tanga gai boda la hoga. East Siang District Ruksin anudo chi Niglok Industrial Growth Center IGC mane silicon ajiga factory machi amukhu me Ruksin atikachi amuya done machi taiba ega dane atikachi imu me khoga da ahoga. Atikachi imu ngi puba eawe ega a factory he ikese munga ma akhaji nane atikachi imu me laga maho a factory he Messrs Aether Alloys LLP me jonega da laga. Ruksin subdivision atika ema machi machi done amuya he a factory me ahaya gada laga kolombo atika ma ichibu silicon factory kani ajite cha oda lane Messrs Alloy Craft LLP ne Messrs Arunachal Ferro Alloy Company me Arunachal Pradesh Government machi Industry Department ga application azo hate ne akhaga da ahoga. Niglok machi Messrs Aether Alloys LLP me baha inu 1948 machinu chi Factories Act achu ehaiga dane IGC Pollution Affected People's Forum General Secretary Onong Tadeng me lagachi. Amaho Industries Commissioner aja Saugat Biswas me Niglok IGC ma gibane atikachi me ugam da laga chipo athu hau da laiba da ahoga. Ayudu dunu ekanona bama ho Arunachal Pradesh machi 16 district ma abunya na arunya moya brombo abuli chedone ayo sadane India Meteorological Department IMD machi me la hoga. Buni Naharlagun mane Din Din Club me Tales from the Downlit Mountain laiga Subi Taba me jula taju ajopo atuthu chipo program akhaga ma ajopo atuthuya imu tando giga bada la hoga. Buni ninga Itanagar chi Dorjee Khandu State Convention Center mane etanu geba Rongali Bihu Sammilan akhaga ma Arunachal Pradesh Urban Development, Housing done Land Management Minister Balo Raja Assam Gohpur atiko chi MLA Utpal Bora done ikishe mu tando giga bada la hoga. Arunachal Pradesh done Assam ma chi mume ene chi cultural yechu ekedaga jiga ali prabhu sammelan akhaga jibuda ne Bora me la ong bada ahoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima on dobane ene athuya keba jipe jiga ba.